Merhaba arkadaşlar, bir bölüm daha ile karşınızdayım. Bugün sizlere otoşömine sistemini anlatacağım. Bir arkadaş bana otoşömine sistemini anlatır mısın demişti. Ben de anlatacağım işte. Size mesajlarınız varsa söyleyebilirsiniz. Yeni neler oldu merak ediyorsanız arkadaşlar, şimdiden söyleyeyim. Web sitemiz açıldı. Onlardan başka yenilik olmadı işte. Bu arada server kurduk. Serveri biraz daha geliştirip size adresini veririz. İşte Skywars falan olacak. Oynarsınız. Neyse arkadaşlar, hemen yapımına geçelim. Bize gerekenler ateş topu, kızıltaş, düğme, kuvars, fırlatıcı, kuvars basamağı, cehennem taşı arkadaşlar. Bir dakika, şunu şuraya koyayım. 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 4 1, 2, 3 4 arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, 1, 2, 3 şöyle şuraları kapatalım. Şöyle. Şunu da şöyle. Bir dakika. Şunları da şöyle kapatalım arkadaşlar. Bir de cehennem taşı lazım arkadaşlar. Bundan varmış zaten. 4 tane. Sonra şuralar şöyle kuvars basamaklarının güzel olması için şöyle dizelim. Farklı şeyler de yapabilirsiniz siz. Arkadaşlar şöyle yapalım. Ya da bunlar kötü oldu. Arkadaşlar şuraya düğme koyuyoruz. Sonra kızıl taşları şöyle diziyoruz. Şöyle. Son arkadaşlar fırlatıcılara şunu dizelim. Sonra şöyle dizdikten sonra arkadaşlar şuna basalım. Oldu arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Web sitemizi altına koyacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Dediğim gibi server adresimiz yapım aşamasında. Girer arkadaşlarınızla falan oynarsınız. Bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.